Yanga con ludito ka latin nyako mo pe nywal, ibed dako mo pe nywal ma dong in lalur ma onongo ocakke i kare ma kit man ma ajwagi ajwagi-ni onongo nok bene dano a cito i te got alela gin i bak. Ber luwinywa i nino matin wan watye ki lok me tekwaro pa Acholi ki awaka madit pien ni wan Acholi ki Acholi ma yang con onongo giworo jami ma tye i lobogi ma pe twere. Ka iporo Acholi ma kombeddi ma dong ludito oto ma lubbe ki kam ma obedo botwa kakany oweko kadi ngec me tekwaro pa Acholi mukene lutino ma gudongo dong pe gingeyo. Ci ada anongo ni tye jami mukene ma omyero atiti ki lutino wek guniang. Wan ki i Acholi kany watye ki jami ma gucanne acana ma Lubanga omiyo botwa kany tye ma konyo Acholi ento Acholi mukene pe gingeyo ni gin ma kite eni konyo. Labolle wan watye ki i patiko kany wan watye ki baka gin alela got ma kilwongo ni baka gin alela ma tye i patiko-ni got enoni tye ki kony madit ma Lubanga omiyo botwa kany i lok ma dok i kom nyodo. Yanga con ludito ka latin nyako mo pe nywal, ibed dako mo pe nywal ma dong in lalur ma onongo ocakke i kare ma kit man ma ajwagi ajwagi-ni onongo nok bene dano a cito i te got alela gin i baka ma inongo ni gotte ocure man ocure kit eni in io kunu in i dako icito igungo piny iwacci baka wun alela in itye ki dakoni an abino botwu ki koko an nywala peke ci abaka wun alela amito wumiya latin laco nyo amito wumiya latin nyako wek an ating wek abed bene calo dano. Legana en wunu jok tuwa, wun baka konya wunu. Ci in ia ki kunnu en ma in idugo-ni, idugo pe itero kare, ruk ma in ineno-ni ito gamo ii cut. Ka igamo ii, ibinywalo bene en latin laco enoni. Ka ilamo pi latin nyako, ibinywalo bene latin nyako. Pi man, wan Acholi ma watye, ca mukene in itye i kin piny kenyo, nongo iyelle i lok anywal dong kwer bot lacan maryek. Temme ki tek cit i patiko, gin ma yam Acholi timo mapol, cit i patiko, cit igung piny i te baka gin alela i te got, tang cingi. I buk pa Acholi macon wa ludito Acholi macon ia i kaka mapatpat kicito i patiko ka pe inywal ci arumo congi piny kunu ka ibako dogi ki latin ma in imiti pe wubed ka neko cen iwu gin ma yam Acholi gikonye kwede nyo gigwokke kwede en aye en tin an anongo ni myero atittiwu-ni ka dako ikelo pe nywal. Ting dakoni ter i te got alela, ci bak dogi. Kong inen ka dako pe onywalo latin ma in iwacci, En lokke yubo kom peke, en lokke ko kel dyel peke, lokke kel gweno peke. Man aye gin ma tye. Pi man, orune pe obedo ka kanyo peko ma inongo ni dako eyelle kome kwer, yenyo latin kwer, nywal peke.